Pamiarsa, ring galah ungkuran pangarsan RAB Ambengan majeng pawangunan akomodasi wisata sakadi vila, restoran, penginapan miwah hotel kantun dados tren. Kahanan inucap ngicénin pikolih majeng pedagang RAB Ambengan ring Bali. Anutin sesela ring lapangan, pedagang RAB Ambengan ring Désa Sibang Kaja, Dina, ngwedarang sampun ngawitin usahannyané daweg tigang warsané lintang. Pangarsan RAB Ambengan kantun ageng, utamannyané rauh saking angga sané nuénang vila, restoran, penginapan miwah hotel. Tios antuk nyokong pawangunan akomodasi wisata anyar, pangarsan RAB Ambengan taler anggén mecikang RAB sané usak, kagentosin sareng sané anyar. Dané ngawewehin, RAB Ambengan nénten sida sué kaanggén, wantah 10 kantos 15 warsa anutin kualitasnyané. Asiki RAB Ambengan madué lantang 2,7 méter. Rauh mangkin dané sareng rabi miwah pasemetonnyané sida ngasilang 100 RAB Ambengan nyabran rainannyané. Pikolahan bersih inucap sida kantos 5 yuta rupiah abulan. Berarti kalau sehari bisa dapat sampai 100? Bisa kalau dapat dua orang. Ibu, Bu, berapa, Bu, dalam sebulan ini berapa, Bu, bisa dapat pendapatan bersih dengan ini, Bu? Kalau dapatan bersih satu bulan paling banyak 20 juta, tapi udah sama potong ongkos karyawan juga ya? Kalau bersih dah 5 juta dah. 5 juta. Ngeninin indik bahan baku, RAB Ambengan nénten nampénin pikobet inggihan saking Ambengan, miwah talinnyané sida kapanggih samian wewidangan ring Bali. Winata, Bali TV.